Wec in di̱i̱t. Lat kɛ jiɛɛdu kä liakä ciaanu mɛn mɔl mɔl. Nhɔakä ɣöö la rɔɔdu a päl piny. Ji̱n ken inen mɛ bidio. Mɛ wi̱i̱ liɛknɛ. Lur mɛ cä nɛni mɛ riaw ce̱tkɛ cäŋ i̱ ma lua̱ beni. Mini jal kɛ ka̱a̱th kɛ duɔɔth ce̱t min la lätdä ni wen. Kɛ ɣöö ci duɔɔr kɔŋ kɛ ko̱r. May wut. Ci mal copɛ dɔŋ mɛn bikɛ raw. Ɛn ɛ weni kä ji̱. Nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Kä nhɔakä kɛkdu. Liakä gɔɔy nɛn tin pi̱i̱th rɛydu. Kä liakä cuɔm liɛth muɔ̱ɔ̱ndu. Lor malä ma kɛ gɔɔy. Ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tuɔ̱ŋni wa da̱ŋ ŋuan rɔ thol. Kɛ ɣöö wa ji̱ ruɔ̱ny gɔɔydu. Lo̱th tetdu dee, ɛ tetdu thil mɛɛny. Ti kɛ tiɛɛc mi mɔlɛ. Ɛ cäŋ ca ji̱ cum, luɔth ɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Rɛy luaacdɛ. La carɛ jɛ i̱ thilɛ mi dee ji̱ wany. Mi tëëkɛ ti ti jɔk ci ku thuŋ duɔth jɔk. Kuan lor i̱ gɔy te bee ti kɛɛl. Ɛ ji̱n mun mi thuɔ̱k. Lɛ bɛl kua ciɛk kɛ ruël ɛ thil diw. Nhial bä la dee mɛ thil pak. Ti kɛ gɔy ti nyin ŋuan. Ji̱n bä ci duɔɔr toki. Ca ji̱ da̱a̱p gaat thuɔ̱k. Ci Yecu cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r gaat I-thɛ-rɛl kɛ thuɔ̱k gɛɛ cɛ lat. Ci do̱r Nuɛɛr nɛmɛ rɔ jiac nhial kɛ kui̱du. Ɛ ji̱n mun mi thuɔ̱k. Mal a wä kä ji̱ kä kɔŋ kɛ ta̱th lɔaac. Ti ni̱i̱ ti kɛ nɛy ti kuäc kɛ ji̱ kä cikɛ thia̱k kɛ ɣöö ba ji̱ nɛn. Lat kɛnɛ jaw wi̱nith. Kä jɛn mi ni̱i̱di jɛn gɔɔydɛ mi la lat kɛ kuɛ la gɔɔy mi ni̱i̱di. Mini kɛ wä jiökä kä lɛn kɛ gɔɔydu kä nyuuthä kɛ rɔ. Thilɛ diw kɛ ji̱. Ci tiɛɛcdä ta̱th lɔaac lar kɛ kui̱du. Kä puɔthä ji̱. Mi tëë kɛ cɔw ti ci rɔ tɛt piny. Ti la cɔw lamnä. Cɛ kɛ kuthun yiëë jɛn cääk ɣɔaa ɛn di̱i̱t. Kä cɛ mal ɛ nuŋ ji̱. Kɛ mi tëë kɛ liɛpdɛ kɛn puth lar. Ci Kuoth Nhial kɛ wɛt kä cɛ kɛ jiök i̱ a ŋun kɛ ɛn kɛ liɛp tɔ lar puɔth kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci kɛn ɛ kuthun tuɔk kɛ mi lɛt kɛn. Ɛn liakä ji̱ kɛ gɔɔydu. Ma i̱ wut. Mi lat kɛ rep rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ kuthun rep ma la gɔɔydu. Ji̱n mun mi thuɔ̱k. Bi Kuoth Nhial ji̱ puɔth. Codi cu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.